โอเคจังวิดีโอมันยังบานใหญ่ขนาดไหนปีกาบังการในรีไซเคิลวิวก็โดยที่อะแดปเตอร์ไว้เยอะสำหรับคัสตอมในรีไซเคิลวิวไว้เยอะให้ยังบานประกาศในวิวโฮเดอร์เอเธอร์โฮไฮให้ยังบานเป็นที่อะแดปเตอร์ไว้เยอะโอเคยังในจุดเลือกไอทอมไว้เยอะเนี่ยเราไม่จุดเลือกไอทอมยังโหลดตัวแต่งดีเทลไว้เยอะงวยให้บังหายติดได้ยังบางจุดนั้นตัวดีเทลไว้เยอะโอเคอันจังมีในท่ารอการไอ้ตรงอ๋อยังนึกน้องอัดดับเตอร์ไว้เยอะอันจังยังอันไอทูตรงอ๋อนึกน้องอัดดับเตอร์มาเนี่ยยังถอยใจการเงี้ยเอาแม่นาทีที่ยังทูอันจังเราอย่าการคลิกหรือไอทอมมุ้ยบัสนึกทูนึกน้องนั่งนึกน้องมาอยู่โฮเดอร์ตรงอ๋อหนึ่งม้วนคือวิมินได้ขนาดสมกสมานจ้าเนี่ยเดี๋ยวไปแต่ยังทูติดเดี๋ยวตายังติดปอมินยังติดยังจะใส่ตามติดแต่ยี่ไอ้ตรายสรุปปัญหาเราไปได้ยังทัวร์จราทัวร์เตะเติมเดต้าจราเตะเติมกับบอกเดต้าเติมจราในจังเติมคลิกจราในจังเติมคลิกเรือในฟองดูฟองเติมไอ้ทัวร์อันใหญ่ใหญ่จราจังย้อมส่งรีกับมันหน่อยเนี่ยเราไปได้ปลากระไรนี้คลิกเลือกไอทอมบ่อยเยอะนั่งยืนตัวปลาเข้าไปมาแล้วเข้าไปบ่อยเยอะยืนปลาในอินเทอร์ไฟยืนยืนตัวประกันในอินเทอร์ไฟเพียงมาฉันดำไปประกันอินเทอร์ไฟยืนยืนคลาดได้มาปัจจัยอะไรนี้ยืนเราเยอะอินเทอร์ไฟมาดอให้ยืนละอะไรนี้ละทาง on click โอเค on click ยังไงโอเคแล้วฉันจะขนม on click นี่ยืนประกันในนี่มือมัดดวอยมือมัดเอาไปหาไอ้ตัวปลา on click listener โอเค on click listener มาโอเคเห็นจังนึกน้อง on click listener นั่นแหละยงกุมอาดาปาแมเตอร์ยงโจเตอร์ดาเตอร์ไปยืนสันยืนจังจิกเลยนี่ไอทอมไปยืนมือมือเนี่ยจังไอทอมไปยืนมือมือยังมีในมาคาบอกวิ่งจังมาคาบอกวิ่งหาตามนะยังให้นามเนี่ยยังยังไอทำมาเยอะเนาะดอสักออนคลิกลิสนาใน new ออนคลิกลิสนาโอเคยังจังเป็นน้องบ้านนี่ยังไอคลิกตัววิธีนาการปัญใต้ยังจองเนี่ยไปเดี๋ยวยังคลิกแล้วกลายนั่งยังกรองแต่หาอินเตอร์ไฟยังยังมันละกลายนั่งนำไปเอาวิ่งมินรีเฟรนซ์จมวยนั่งแมนอะทีวีทีบ่อยเยอะหายกาพยาเดต้าพยาไอ้กูยืมตัวเซนในน้องแมนอะทีวีทีบ่อยเยอะไปจังในน้องอินเตอร์ไฟบ่อยนุ่งจังทอมน่าไปได้ยังคลิกเลือกไอทอมมวยยังแต่ดังท่าตายังคลิกยังคลิกเลือกไอทอมแน่จังวิสโก้ออนในไปได้ยังคลิกบ่อยเยอะอะไรตัวไหนออฟสโก้ยอย่างเช่นจังไอเวียดังหาตายังคลิกมือมือนั่งคลิกในอินดิคทีฟออกมาไอประมาณนั้นอย่างเช่นยังเตยดังในโพซิชันบริเวณยังในโพซิชันบริเวณนั่งยังด่านักน้องนี่ยังด่าโพซิชันจังเราไปได้ยังหาโพซิชันจังเราไปได้ยังหาอินเตอร์ไฟนั่งยังตัวปลายังเตยรีเทิร์นโพซิชันเอาposition บ่อ adapter นั่งเอา interface บ่อยเยอะโอเคชั้นบาร์ไหนชั้นกันไหนนี่ยังเตอร์หายใน on click บ่อยเยอะ interface บ่อยเยอะ dot โอเค no โอเคยังเตอร์บักการใน on click มวยมาด้านใน on click โอเคพอต่อมาอยู่ใน on click dot onDot on click listener nhưng sắm đôi thì mai này dừng của và giờ tối đã sạch cho ok set on click listener ok này dừng đã set on click listener ok tổng hợp tất cả dừng return từ lại chia in chia position ao vừa mồi
Anh dân dân trời được thân dương đăng hợp chụp nóng chụp luôn nè ở đăng này anh chẳng được nông recycle dấu dân miền mê sớt mới ở dân phá cứ get adapter position anh chẳng dân ta sẽ mê sớt đang bỏ cho nó mê thay dương return position bỏ adapter nó về để dân chạy mùi mùi nữa dân bà return position nâng tay mùi thì tặng để dân bà chạy mùi mùi tay ai phá bà mùi tiết get layout position ok nên chẳng đọc p hay dương trừ hai đó p là cái nông men là thì dương trừ hai interface nó làm giờ mà para làm bây giờ click nào tăng ok nên chẳng bớt xin gì dương hai từ to là mình đó mình đây thả error này đây sao thế đây sao thế anh ấy mình reference cho mỗi ta anh ấy anh ấy nắng chậm tí chậm tí chút chút anh ấy ai đọc phải bây giờ mình reference vì bạn thử ca men tuần đấy vì ở tầng thái vì thử ca là không này vì thử vì này đọc không nhiều holder nên chẳng đảm bây giờ việc score cái này thứ hai dân trạch nhé dân trạch là lơ recycle view nè nên chẳng dân thử tẹt con tẹt tơ gì môi nhiều holder nè vì ở miền tẹt con em môi recycle view chẳng viên mạch score viên score ha dùng trạch nó dùng trạch lừa recycle view return này viên return call back viên này in file bây giờ chẳng viên trời bật cao này sớt mùi nó bây ai nó bây để dùng hai nó bây để dùng hai tập trai nó không mang là thiếu thí ai viên mình reference cho mùi nắng nè my custom adapter bây giờ nè ok chẳng viên bật cao nó public void đã thả set on click set my đã chém my set on click ok my set on click listener ok bắt đầu mới dừng ao giờ dừng nó bây giờ dừng hai nó bây giờ dừng được không bây giờ thì dừng hai tới dương phục cách chỉ hai mẹ sợ năng ạ chẳng dương bóc nữ on click bao dương á thôi mình reference này ok và tổ mới dương ban bật cam nhỉ on click là cái nón khả năng môi adapter bao dương chẳng dương ao ý với mình reference này this don on click smart năng on click ok phần năng nữa ba này chẳng dương thờ hà này on click bởi dương chẳng là bây để dương hái cho người đọc bây dương hái dương hái adapter bởi dương dot dot my measure để dương bởi dương nhỉ measure bởi dương chẳng cái lại nhắn viết rơi return return này ở nhỉ nhỉ interface bởi dương chẳng interface bởi dương dương ai phát đi bán ok là bây giờ phát đi về ao dương implement này chẳng bây để dương implement năng hai đại viên min reference cho mùi kia min reference cho mùi ở nè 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 min reference kia nè là bây giờ ao dưới smart kia nè bên này ta mê sơ đại dương hai lắm là bây dương hai tập ra bên này ta vì chưa được bỏ class bar này chẳng là về dương đã đi tới vì implement này đi vì smart này nó dùng audio smart này ok ok nên hãy dùng implement việc tới là bây giờ implement vì nó override này search mười giờ để này search bao giờ đi ok position hay position trở ban return bao giờ nè adapter và dưỡng điện bản bỏ trồn ấy ok hình dưỡng dưỡng chứa dưỡng xã thông mơ mùi nó ok dưỡng thông mơ mơ mùi dưỡng đã position nó ok position nó hay dưỡng rằng mùi mà tôi dưỡng trạch tới việc bắt cóp chứa bắt chân position này dưỡng
Okay, lấy mình check. Okay, error nó. Mình chẳng dùng từ error một tí. Okay, no. Đây không thông bao giờ nghe là xa tay. Dương ở ai ta đi được nông mê sợt mà này. Nhưng tôi phải chạy về tha. Mê là thi vi thi máu. Dot this. Okay. Mình đây là dương bật chạy mê sợt bao giờ nghe. Bật chạy thi vi thi bao giờ nghe. Nhưng chừng mắt. Okay. Nói để error tiếp. Error ấy. String result. Mình này thấy vị trí ID ọt má này chẳng dừng tôi convert với tôi string xong chẳng còn bây convert má nhưng còn là bột nếu string là tế mới gặp bà này dừng ai đối chìa đã bột string là tế mà ok phần năng ba này chẳng cho tiếp chạy này ok nếp ba này in đây tí xấu index tìm muối if it is free ok chẳng phân năng ba này vì score cái này ấy nên chẳng vầy dựng ấy thử ca nó cần lại nghĩa bàn chẳng à lấy ưu đo nhóm miền phê mùi tiết nhóm miền thì thị mùi tiết nhóm đã thắng đi thế là thị thị ok chúng ta nghĩ adapter và dân cứ chọc trầm năng nào mình lấy bẹo phôn được cái này đi năng này mình chẳng đổi được cái năng đi theo thì thế nên nhóm mình phí ok nhóm ở đây nhóm mình lệch thiếu nó ok tôi mới nhóm mình tình dụ phí là bây thực cái đi theo một phê của mình chẳng bị lâu rồi chẳng được nóng nóng ngập đây nhóm chạy chạy tốt vì nằm bên reference cho môi nâng điện nhập nông view holder và dưới dưỡng ở viết sạch này. Click này. Even click chẳng ngập đây dưỡng click dưỡng ở viết bài này thì my intent rồi nó my new intent ok tập tỏ mà dưỡng cái này dưỡng đã get đã men thì dot this could be form này dưỡng chọn bán detail thì dot class ok tập tỏ mà dưỡng put extra here dương phốt bìa máu chẳng cái này nâng dương phốt bìa phốt tam phốt chẳng hai dương đại khi bắt đầu máu dương ghệ dương bỏ chi là nào ốc chí dương bỏ đẹp ta dương tư chẳng còn anh đang dùng trời tới implement việt sản implement là cái nòng một đề rồi chứ để nhóm bạn có thể thấy video intent dùng để dùng bạn implement nó dùng cho đồng mơ video vào nhóm nè nhóm đặt ha android pass object thì lại pass tam object chẳng pass tam một đề là chẳng mơ cả mấy bạn nhóm implement serialize ok ok chẳng dừng bỏ tờ ấy chẳng dừng start activity lấy intent và dừng ok và tổ máy dừng cho tất cả detail pay và dừng chẳng dừng chấp dừng chấp tam khí mình chẳng mềm intent nhưng mà anh vậy thì ông hành chẳng nhẹ ông đi nhưng mà vậy dừng cho tôi mơ tôi mềm intent pi nè
Send data mùi dành object cho mơ tờ. Ok. Channel và nhóm này, nên channel và nhóm, ok. Hình dẫn dân cho tôi detail thấy và nhớ. Hình dẫn dân tôi on the reference nơi tích video và dân phi mình xong mà, ok. TV title. Python, ok. Nên chẳng nhưng thử get việc nên chẳng mảnh dương bọt tam model dương bọt tam class model như bởi dương chẳng cứ dương chạp với những cái dương chạp tam năng này thôi mà đã rồi đó dương đã lôi giống như đã lôi tam win nó phê để dương đã lôi tam win dương đã lôi được lại kì là phê kia với người ta lôi giờ được lại này bao chi được lại người dân đã chỉ lời khai kể ba cái người chỉ lời khai người thể vô tâm năng tới dừng rồi ok chẳng dừng đã get from intent lấy mình chung vào rồi bỏ đấy dừng get intent nó đó get three label struct dừng đã key key ở dưới này cứ key ở dưới như dừng nắm đã đấy ok hình chẳng được sao phim dương chìa class chẳng dừng tự khao vì tự chìa class ok và tỏ mới dương ôi TV title và dương đó sập tích dương hai data và dương data đây ban tí get be intent đó don't get title mà ok TV description đó sập tích đẹp phá don't get TV description mà ok dùng ai đã khăn đi mà person bơ để ta để bằng get nó lắm copy nào ok khi để dùng bằng nó copy nó bằng dùng ai với thật cả ok bằng nó ba này dùng ai làm nữa ok lỡ nhầm chạy lơ hai đi nhé ok error over xạ là hô đâu ok chẳng tại sao thì dương nhầm lấy vì dương bị chun tới dương còn đang thao bị chun nó bị chun để ta đằng mua nè bên đây ta dương bị chun dương trong bị chun là ai thăm nó thì dương ban click bị lơ mẹ nó để click bị lơ tới bị tranh là để ta nè dương dương ban return là position bỏ adapter và dương mười mùi máu này mình chấm dương thử dương thử đăng get đây position bỏ về mà get position về máu bên đây ta dương ai tay cả đây tại sao mà dương dương ở đây này tầm này nó minh đây thôi việc đăng thằng data thì dương click nó click lên data nào môi gì ok dương định việc đăng thằng mà lên đăng được không chẳng ở ai tới rồi gì chẳng dương đăng vị trí tăng này này click ở trí tăng này dương click từ lơ làm từ mới mới để dương ban được thôi nó không đấy ok chẳng phần năng ai tất cả này hay chấm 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 từ đây thế ok thì được nhìn lại đi ôi là ra nhóm error lại đi chọn phí là vò là lấy chẳng là dường ở lấy nhóm xa click the hello one thì ta nghĩ hello one hai gửa ok ok năm này chẳng dường mình là phần năng tế ok chú dường đi ok trời quá trời ok mình chẳng gặp tới lại đi data maintain kia mình thua data fake fake chẳng hề data ghi dòng một pi server những tới dù rồi mùa dương thua database local actual line những tới
Thế bây giờ cái thơ chỉ mỗi server tin server mà má tin chế sàn này mà giờ chế sàn mà đã cho lên và giờ mùi mùi má ok bạn hãy dùng giờ bỏ tạm đi gặp nhé mà cái khó ta đây là xong gì tới mà những thơ mình tên khó ta đây là xong rồi vậy vậy cứ đôi năng tượng ok ok chẳng biết ổn mình tập phần năng tế hay xong chú subscribe cho nên tập học này.